Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Hello, hello, hello. Hello, hello. Damtek hiam o Zomi? Hello. Damtek hiam o, damtek hiam o. Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le naute damtek hiam o? Ka lai a hoih hiam o? Ka lai a hoih hia, guaite? Hoih maw? A kiza hia? Ka lai a hoih hia? Ka lai hat lo hi le kilawm ve, ka lai hat lo hi le kilawm ve. A kiza hia? Kiza hia, a kiza hia? Ka lai a kiza hia? Hello, hello, a kiza na? Kiza maw? Hello, hello. Ka aw kiza na? Esther, ka aw kiza na? Ka aw kiza kei le nang hih to pak o. Kiza na, hello. Kiza maw? Okay, okay. Okay, okay. Ka lai hat lo ai ciang a. Ka lai hat lo, ka lai hat vet lo ina. Pu Hau Mung, nang na lem na, nang nong hih to vat dia, kei ka lai hat kei lua. I ciah nai lo a. Hei, ma ban a zom to di vang aw. Bangmah gen nai lo. 16na, 16na. Den cia ha leng zom ni ngai. Hello, hello. Pau, kiza thei hia? Pu Thawng Zam a lai hat vat lo ei tak ciang a, Lingte aman ong zoi kik in cin a, a lai hat den deng connect kik vak in a, ni 16na tan ciang bang hong tonpih Pasian tung a masa in lungdam ko hang. In a tuni a pen, tuni pen, a ding a masa kong gen dan a, Pu Thawng Zam a lai ong hat vat lo ei takte aman a la a hat hun ciang. Cin a, 1 million project hong zom, i 1 million project mate. Hong zom to sak zelzel, Pasian tungah lungdam ko hang. A masa mipite tungah zong lungdam. Hun bei mah a thu ngai a hong share sak, like hong piaksak mimal kim khat ciat tungah zong lungdam in ah, like le share zong i kithapiakna, i kithapiak hatna mah ahih tak ciangin ah, nong na share sak un la, nong na like sak un la, comment ah, comment lamah zong pen question and answer maw, tuate khong zong a om a le, deng takte hun zuihna amau question le answer pen kidawng to ding cih khat hi in a masa in ah, tuni a i hun pen i zat dan ding a ngeina mah bang hi to ding a, a lem a le zong a malkatte zong thu ngen ding cih ciang hi in ah, a lai uh a hat vua le cih ciang maw. Tua hi in ah, nasem kawmkawm mah kei ciang a, hong thei siam un a Pu Thawng Zam hong a lo thei lo. Ning kha vat lo lai lai kei ciang a, in lip kong ang tawm kawmkawm hi in ah, comment na den a, zong a malkapte training na i muhsa dan mah bang a, amau pen ei teng mah i, okay, Pu Thawng Zam. Take your time. Hello, hello. Lai a hoih ta hiam o, lawmte? Lai comment na atsak dih vo. Ka lai hong hat kei lua in maw. Nong na theisiam vo, nong na theisiam vo. Lungdam hang ei, PS ta. Khai le, lungdam hang in a tuni Fundraising Committee min tawh 1 million project a 16 veina kipan thei kik ding manin ah, nuam mahmah hang in ah, tu in ah maban zom kik ding hi manin ah, kuamah peuh ready sa in ah om vo cih comment ah ready sa i om ciat nading a masa in ah kithum nuam hang ei. Tua banah a diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah 1 million project kha thum sung ahih manin ah, hih kha thum sungin ah Zomite, Zogam i phuh zawh nadingin ah i mapannate maban a kizom toto ahih manin ah, tuni in ah kuamah peuh in ah thasan in ah mapang khawm ni cih zahtakna lianpi tawh hong zawn phapha ung ei. Lungdam mahmah hang in ah, ka lai pen hong hat het kei mawk in ah, nong na telsiam vo. In tua hi in cin ah, tu laitak Zogam thu ahi zongin ah, Zogam sungah thupiang ahi zongin ah, tawmkhat genkhawm leng ut hang in, a masa in ah i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Falam khuapi ah mipite gal kitaisak hi cih BBC ahi zongin ah, VOA panin ahi zongin ah kiza ahih manin ah, tua khat kihawmsawn nuam hang in. Tua bek tham loin ah Tedim khuapi zong gal kiciahciah ahi zongin ah, Tedim RC Father pa vaihawmna tawh mawtaw sap, lamsap nei lote zong mun tuamtuam panin ah a ciahciah zong om. Ahi zongin ah tu laitak gam, i Kawlgam dinmun, i Zogam dinmun i theihsa mah bangin ah a kiciah ngeingai hangin ah zong gal a kitai kik pah thei dinmun ah thu le la zong thu tuamtuam la tuamtuam om ahih manin ah, tua khat zong Zogam a dingin ah thungetna a kuamah peuh in ah i phawk tawntung ni cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua hi in cin ah a diakdiakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte tawh kisai in ah tu laitakin ah lai hoih lohna hangin ah i galkapte sung panin ah lai hong tu thei lo, hong tu zo lo uh. Tua ahih manin ah mipite in ah a kuamah peuh in ah nong na theisiam un cih hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh thum phapha ung. Gam sungah, kem sungah om uh ahih manin ah guahtui luan sung ahih banah internet lai haksatna tawh i ngaihsut bang, i deih bangin ah hong lut thei lo uh suak in kitelsiam ni. Lai hoihna ka le zing a thai ah zong Zogam galkapte lam panin ah thugenna tomno hong nei zel dingin ah zong ngetna vaihawmna kinei hi cih zong mipite in ah hong theihpih un cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Tuni pen mun neu khat ah om ka hih manin ah ka lai hoih het kei in ah a kuamah peuh in ah comment zong en thei melmel keng in ah nong na theisiam un la. Hih lai-ah committee member ten zong a kitangsam bangin ah nong huh nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing ei cih ready sa in ah na lamsak tek nading un ah hong thum ing ei. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah ZPCC in zong statement khat hong kithoh in ah i theihsa le online social media i zaksa mah bangin ah CNF te, CNA te lunggulhna le deihna tungtawn in ah Zogam galkap Eastern Command te direct in ah kimuhpih ding ut mahmah, kimuhpih nuam mahmah hi ta leh direct in ah kimuh nading lampi om thei lo ahih manin ah amaute lunggulhna le deihna zui-in Mizo gam a kiphualsat ahi Zorote kawi in ah mai a tin ah Zorote tungah bang bai zongin ah ZRA, ZRA tawh kimu nuam ka hih manun note in ah tanu tapa hong sepsak in ah palai hong sepsak in ah hong vaihawm un, hong vaihawmpih un cih CNF le CNA te i ngetna tungtawn in ah Mizo gam sunga om Zorote vaihawmna tawh ZRA, ZRA le CNF, CNA te kimuh theih nading amau tanu hong sem in ah vai hong hawm tak ciangin ah, aw, tua banga vaihawmna ngetna om ahih leh ci-in ah Mizo gam a om Zorote i thupi simna ahi zongin ah i zahtakna tawh ahi zongin ah amaute maitang tawh CNF te kimuh ding lunggulhna om bangin ah kisang in ah kimuhpih hi. Tua dungzui mah in ah hih kimuhkhopna ah thu tuamtuam le la tuamtuam ahi zongin ah Facebook te ah ahi zongin ah social media tuamtuam te ah ahi lo lo in ah thu le la kikhah in CNF te tawh liak ding a kipan cih ahi, ahi zongin ah thu tuam la tuamtuam om tak ciangin ah open for me, very tight. Very tight. Good. Okay. This one I press more. Tua ahih manin ah thu tuam la tuam hong tampi tak hong om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thuman thutak tu tawmkhat mipite tungah kihilh sawn leng cih lunggulhna tawh CNF, CNA le Zorote kimuh, CNF, CNA le ZRA le ZRA lote kimuhna tawmkhat a tomno in ah a gen nuam hi hang. Tua ahih manin tu laitakin ah a diak i theihsa mah bangin ah social media kisuaksak thu tuam la tuamte pen kuamah tekin ah pilvang takin ah i up loh ding cih hih lai mun panin hong tangko ung ei. Tua bek tham lo in ah hih kimuhkhopna ah bangmah thukimna letmat suaikaihna ahi zongin ah kinei lo hi. Bang hang hiam cih leh thuman lopi tawh i gam sungah i mun i mual ah zawhthawh thu tawh CNF te hong pai man un ah amau tawh kiho ding, kilemna, kikup ding, thugen ding pen tu laitakin ah i khuahun luanzia tawh kizui in ah lunggulhna le ngaihsutna kinei nai lo ahih manin ah amaute tawh thu le la khat peuhpeuh thukimna, suaikaihna, letmat thuhna cih pen om lo hi cih mipite na siang takin ah na tel nading un ah hih lai mun panin hong tangko ung. Zorote i ngetna le vaihawmna, tanu sepna ahih manin amaute zahtak piakna le amaute thusimna tawh a thu a kimuhpih bek hi in ah bangmah lungkimna agreement ahi zongin ah Saiva Satan tawh ahi zongin ah laikung laidal tawh letmat thuh in ah thukimna bangmah kinei lo hi cih mipite na kuamah peuh in ah nong theihpih nading un ah hih lai mun mah hong tangko ung ei. Tua tawh kizui in ah hih kimuhkhopna thu le la khempeuh zong ZPCC page ah statement zong kisuaksak ahih manin ah tua zong a kician zaw le a detail zaw in ah na simsak nading un ah zong mipite tungah hong theisak, hong hanthawn nuam ung ei. Nakpi takin ah lungdam hang in i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte tu laitakin ah siamsin thak i kaihkhop laitak bek tham lo in ah kaihkhopnate i ngah sunsun, i ngah zahzah gam sungah siamsin in ah a zu a ham nuai ah haksatna tampi thuak in ah training a kikah laitak ahih manin tua pen i theihsa hi. Zan nitak a i genna mah bangin ah tua training kahna ah siamsinna ah nek ding dawn ding a kipanin ah silh ding ten ding ahi zongin ah camp thak sanna, New Eden Camp sanna ah zong temtawng temta kipanin Antang tuibuk a kipan in ah tuipuanpi ahi zongin ah a kitangsam bangbang ZPCC in ah vaihawm in ah khakzawh bangbang in ah kikhak bek tham loin a nek a dawn dih uh, a silh a ten dih uh, tu ciangciang amau i kitangsapna dungzui in ah i hih zawh tantan sum le pai kikhak in ah khasim mah in ah i pan theih bangin ah a kipanpih ahih manin tunin note piakkhiatna, mipite piakkhiatna le note huhna hangin ah Zogam a kemcing dih, Zogam hong hu dih, Zogam a phut dih, Zogam galkapte hi ciang ma a kisuan zo, a kikalsuan zo ahih manin tunin gam le lei a dih in ah i mapanna le i piakkhiatnate thangahhuai in ah lungdam mahmah hi hang cih ZPCC Fundraising Committee mintang in ah lungdamna hong piakhia. Mimal khempeuh tungah lungdamna kiko i hi hi. Tua ahih manin ah hih i maban pen i zomsuak dih a, Zogam sungah nopna daihna le bitna bukim i ngah ma tengin ah i masuan kikhawl lo dih hi. Tua ahih manin ah gam sung ahi zongin ah, gam pua ahi zongin ah, i sep theih bang, i pan theih bangin ah Zomite kithutuak in ah ma pangkhawm in ah, thasan khawmin i gam i lei phut khawm dih hi hang cih Zomi a kici khempeuh hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh a kizawn phapha hi hang. Tua dih in ah lungsimte kigawm khawmin kipumkhat in ah itna tawh khut kilen kim thei dih in ah Topa'n Zomite thupha hong pia ta hen. Khai le, lungdam hang in ah tu in ah Zogam phuhna dih in ah mapangsa tampi tak i om mah bangin ah mapang nai lo, a kihel nai lo, pek khat, pek nih, 10, 20 a kihel nai lo zong mi tampi tak om dih manin a kuamah tek i kihel kim theih nadih in ah tuni a hong en kha nu le pa kuamah peuh in ah hih Facebook Live te na na share sak un, comment na na piaksak un. Sum le pai tawh mang pang un, tha hong pia un, Zogam phut khawm ni. Tua mah bangin ah hih i fund zonna pen leitung bei dongin ah a bei lo dih lungdamna laipi certificate zong ZPCC Fundraising Committee in ah kigel kivaihawm bek tham loin hong piasate tungah zong, sum le pai hong khiasa, kamciam hong piasate tungah zong certificate kikhak ziahziah ta bek tham loin ah i page tungah zong kisuaksak. Ahih manin ah tuni in ah Zogam phuhna dih a na mapatna pen leitung hun bei dongin ah bei lo dih. Na tu na ta khang i et theih kik dih in ah a kiciamteh tangthu a at i hih manin ah tua zong thangahhuai le lawphuai mahmah ahih manin a kuamah peuh in ah gam le lei dih in ah ma pangkhawm ni cih zong a thakin a kizawn phapha hang ei. Khai le, tu in ah a diakdiak in ah comment ah na na en vak ung in ah bang bai zong in ah Zogam phuhna dih in ah ma hong pang nuam peuhmah hi lo in ah mikim Zomi hing a kici peuhmah ma pangkhawm ni cih a masa in ah kizawn nuam hang in. Tua mah bangin ah kha thum sung in ah, ni 90 sung in ah dollar 1000 pan a tungsiahte ahi zongin, 1000 pan a nuaisiah ahi zongin ah, drone project a dih ahi zongin, antang ip khat ip nih, hai khat hai nih a lei zawh nadih ahi zongin ah, satphiang tang khat tang nih bek a lei zawh nadih, haza hanawtna bu khat tho khat a lei zawh nadih bek ahi zongin ah tuni in ah nong panpihna uh Zogam galkapte na lunggulh mahmah ahih manin tunin Zogam galkapte tangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah hanciam in ah thasan in ah fund hong kizong ahih manin ah kuamah peuh in ah tha kipia ni cih kizawn nuam hang in. Tu in ah comment lamah en ni in ah star hong piate ahi zongin ah, sum le pai hong piate ahi zongin ah kuamah peuh nakpi takin ah lungdam hang in. Ka lai hong hat lo lua mahmah ahih manin ah hih lai-ah committee member te comment hong etsak dih in ah zong hong cial ing ei. Tu laitak bang kei sungah comment ka et theih dih zong a om mel lo hi mah in ah ka lai hat loh manin ah tua khat nong na telpih dih uh committee member te tungah hong thum nuam ing ei. Comment khawng amah le hong simsak to dih vo. Peter Kim, Esther zong in ah, Pu Henry, Pu Hau Mung ahi zongin ah nong na etpih nadih un ah zahtakna tawh hong cial ing ei. A om hiam o, a om hiam o? Comment khawng sim dih om ziahziah hiam o? Kei kiang panin ah ka muh khak loh. Comment om mah ei, ei hang, sum a om dektak, sum a nai kei deuh, sum kia nai kei deuh in ah. Comment mah, comment hoih nono bel tam mah ei maw. Okay. Nungkha kamciamna khat. Francis Zam Kim in maw, hong khak khin e. Tua khat, gen pak ning, receive hong tung ai ciang a. Michael Mas makaite hong cidam un, hong zang un. Note tawh kibang in ah thungetna tawh ma hong panpih den ing ci ei, lungdam ei Michael. Hih lai-ah Pu KS Cin in ah tu laitak a CNO te Salai Peter Thang le Mindat ah Salai Zomang Dan a politics kammal a zat dan le maitang kimu setset a om thei Zoland sungah a muanhuai a om mah hi a, Commander maituam den ahi lo. Oh, Commander maituam den ahi lo maw? Tua pen bel dawng thei keng ei, Pu KS Cin. Comment a ngat suk ziazia dih vo Zomi. Dai lua hang ei, comment sim dih om mel kei ei. Gam le lei a dina ma pangkhawm ni ei. Zogam phuna dina i ngah zahzah sum le paite tu laitak a siamsin khangnote in ah a nek a dawn dih uh, a uniform dih uh a kitangsam bangin ah a kikhak a kizek ziahziah ahih manin ah a kuamah peuh in ah, muanna ahi zongin ah, gam le lei itna tawh i piakkhiat tek dih nakpi takin ah thupi dih hi. Zomite sungah fanzon pen a nuam mahmah hi in ah hong piakhia ziahziah na hih manun ah tha ngah mahmah ung cih zong gen nuam ing ei Zomite. Donghu MP in ah tu laitak Zomi bup in i sepkhop ding a thupi pen Zogam phuhzawhna ding mah thupi pen hi lua ei, hi lua ei. Zogam i phuhzawhna dingin a kitangsam thauvui thautang nek le dawn, Zogam galkap dih kikaikhawm, kikaihkhopsate training kikahsak, training kipia, i training piak dihte a nek a dawn dih uh kitangsam, a uniform dih uh kitangsam. Tua ahih manin ah tu laitak a i piakkhiatnate pen i Zogam galkapte dingin ah a kikhak ziahziah a om bangbang in ah maute kitangsapna bangin ah a kikhak ziahziah hi ei. Zomi lungkia lo takkheh hi lua ei, takkheh kuamah lungkia peuhmah kei ni ei. Star khawng hong pia dih vo lo guai, tuni hong dai leh kilawm ve e, koi ci. Mipi lam panin ah lunggulhna ahi zongin ah amah leh hong awtkhia un la. Hih lai-ah Robert Tuang ST in ah star 20 hong pia ei. Hih lai-ah Pa Mung in ah star 100 hong pia ei. Lungdam ei, lungdam ei. Lametna omsak, lametna omsak kei pong ing. A laisai lametna omsak dih e, lungkia lo ding. Thahat lo i hih manin ah hih danin ah nitak simin ah fan hong kizong hi ei. I thahat lohnate sum le pai mah kisam, tha le ngal mah kisam ahih manin ah nitak simin ah fundraising committee in ah hanciam in ah fan hong kizong hi ei, Zogam phuhna dingin ah. Zogam thu hong gen zel ve uh a ci ei. He, i gensa tek mah hi ei, tu laitak galvai ah bangmah thuthak om lo ahih manin ah i gen dih a om lo phot suak maw. Ahi zongin ah thu tuamtuam bel tam ei. Falam khuapi mipite gal kitaisak ta, sang zong kikhaksak ta cih maw. Chin Pyine sungah thupiang. Tua khit ciangin ah Tedim khuapi zong galtaite pawlkhat ciahciah sam. Ahi zongin ah tu laitak khuahun zuan, khuahun luanzia hoih het lo ahih manin ah zong deih lo pipi mah in ah gal zong a kitai kik thei dih dinmun khawng zong thu le la om cih i lungnopmawhna zong za hangin. Zogam a din zong thungennate maban zom toto ni ei. Zingsol in ken a nga vei na, 1000 hong ci vang ei ci. Lungdam ei maw. Na sia ei, na sia ei. Thangboih, kei zong RM 200 na ciapteh sak vo. Peter Kim tawh na kithuza nung ei ci. Lungdam lua ei. Thangboih ei zongin ah, Zingsol ei zongin ah, angtang hang ei, a nga veivei nai ta, a khat vei nate tak kheh Zomi. Zogam thu pen denin zong hon khat hong gen khin ing in ah, tu laitakin ah mipite lunggulh, mipite lunglut mahmah ahi CNF, CNA le zeta le zeta lote kimuhna zong denin ah gen khin ing. Ahi zongin ah a za nai lote adingin ah hong gen kik nuam ing in. CNA te lunggulhna, CNF te lunggulhna tawh Zodawte na na kawi in ah, Zodawte tungah a thudeih uh, ahih kei leh a lunggulhna uh a pulak in ah huhna na nget tak ciangin ah, Zodawte makai semin, tanu semin ah, zeta le zeta lo tawh kimuh khop ding hong vaihawmpih. Tua dungzui in ah zeta lo, ahih kei leh Zodawte i ngetna tawh kizui in ah zeta le zeta lo in zong Zodawte vaihawmna, zahtak piakna le thusimna tawh na na mang in ah, Aizawl ah July 27 ni in ah CNF le CNA le zeta le zeta lote a na na kimu suak uh hi. Tua lai-ah Zodawte vaihawmpihna ahih manin ah a kimu thei suak. Tua kimuhna sungah a thu tuamtuam la tuamtuam online social media tam mahmah taleh a kimuhna taktak uah bangmah thukimna bangmah om peuhmah lo. Thukimna, suaikaihna, letmat thuhna cih bang bangmah om peuhmah lo hi cih mipite in ah i theih dingin ah a masa in ah hong tangko nuam ing. Tua bek tham lo in ah hih kimuhna pen mailam ah i gam i lei, i mi i sate ki-it kilem in ah i mun i mualte kizahtaksak ni cih kiho nading ahi zongin ah, khat le khat kimel theih nading ahi zongin ah, thu kong honna ci ding hiam? Pathama chilan, Kawlte pau kawmpak leng in ah ci ding hiam? Tua khat ciang bek tawh a kimu kingkiang hi in ah, bangmah tua sem ni, tua thukim khawm ni cih thukhensatna le kipsakna bangmah a om hi peuhmah lo hi cih mipite in ah i theih dingin ah tua khat a kigen nuam hi hang ei. Tua teng hong gen leng zong a kicing mahmah ta hi in, tua bek tham lo in ah ZPCC in zong statement Kawl lai tawh kitho khin ta ahih manin ah a kician zaw, a kitel zaw a thei nuamte in ah limtakin ah na simsak un cih tua khat kitheisak sawn hang ei. Hih lai-ah Khai Lian in ah ZPCC makaite na innkuan nasep nusia a Zomi Zogam a hun nong piak uh lungdam lua, dam sawt ta un. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. Zogam a omsa hi, a phuh kul nawn kei, na pu na pa, ka pu ka pate phuhsa hi. Zogam phutkhia pu le pa respect hi mai, hi mai. Ahi zongin ah i phuhsa ahi zongin ah ei mun ei mual ah i gal i sate dim zihziah mawk ahih manin ah ei phuhsa a ci nuam ten zong ci thei, a ci nuam lo ten zong ci lo thei cih ding hi mai lo diam aw. I Zogam i cih kangkang hangin ah tu laitakin ah Zomi ten thuneihna kinei zo het lo. I gal i sate i gam sungah khuai bangin ah hangin ah i neihsa i lamsate hong laksak uh. I khawisa vok le akte a deih bang un ah hong zeksak uh, hong neksak uh, hong thahsak uh. I mi sate hong matsak uh, hong simmawhsak uh. I inn hoih i lo hoihte a ut bang un ah giahphual satin mun le mual lai in ah a ut bang un ah siahkai in ah sumdong in ah ana sawhthawh thu tawh i neihsa i lamsa hong laksak uh ahih manin, tua pen Zogam phuhsa hi i cih le zong, i cih dandan hi in cin ah, ahi zongin ah ko i ngaihsutna Zogam kiphut zo nai lo. Zomite in leitang i neih hangin ah ukna, aana le thuneihna kinei zo nai lo cih ngaihsutna tawh Zogam phutkhawm ni a kici hi in ah, ngaihsut dan a kibat kei le zong kitelsiam ni cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Hih lai-ah Jacob tungin ah US a om Zomite kisanpha mahmah dih ni ei. Guai na omna minam a din, minam a din zawhna dingin na piakkhiat na zahzah na thupha ding hi, hi lua ei. Star 1000 hong pia ei, Jacob tungin lungdam lua ei, Jacob tung. Hih lai-ah Nau Vung in ah, Nau Vum, Nang Vum in ah star 500 hong pia ei. Hih lai-ah Do Thang in ah i upmawh bangin i hih ziahziah kei phial zongin makaite hong lungkia peuhmah kei un maw? I neih i biak Pasian in hong nusia lo ding hi ei, hi lua ei, hi lua ei. Khai, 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 Zomite comment hong at dih vo. Sum le pai mah kisam hang ei. A diakin ah gam thumna, gam nihna te. Thupi mahmah ei, Topa thupha, Zomite mainawt, hallelujah, praise the Lord, amen, ci ei, Zomi, Zomi Myanmar, ci ei. Lungdam mahmah ei, hi lua ei. Khai le, comment nong at kawmkawm un ah la khat, Zogam ngaihna, Zogam itna la khat ngai kawm dih ni ei. Media lamte zahtakna tawh la khat hong vaihawmpih dih uh. Star hong piate lungdam ei. Comment ah hong at suk ziahziah uh. Zogam galkapte gilkial dangtakin om ei. Sathau meh ci-alna leng haksa a sa uh ahih manin ah tuate ngaihsutna tawh tuni-in ah Zogam a dingin ah, Zogam phuhna ah neihsa lamsa tawh mah pangkhawm ni ei. Upa sansa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Upa sasa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Sansi luangin na tu khaicite mawk luan mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmawh ding zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmawh ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salsa. Khau bang hong sutsut ding. Pumtak sang ei na sunlu, leitak sang piaktak sang ei, hellawm sang ei Zokhan khual bang hi maw? Lungsiat mangin i Zogam zing ni hong suaksak ding a, sun nitangin nunnuam lamdang pak ding. Sansi luangin na tu khaicite mawk luat bawk pei lo ding. Mawk mai man lo ding, hong ko kik pelmawh ding Zosia lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmawh ta hen. Simlei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, sansi luangin na tu khaicite mawk luat bawk pei lo ding. Mawk mai man lo ding, hong ko kik pelmawh ding Zosia lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmawh ta hen. Simlei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam saikha. Bang hong sutsut ding. Oh, Zogam saikha. Bang hong sutsut ding. Oh, Zogam saikha. Bang hong sutsut ding. Hei ha, hei ha, hei ha. Na sa luai ngei, ka lai hoih kei ei, hi vai. Man liak bang liang ei, ka lai hoih lo dan maw, tulaitak. Mipite, na comment na leng uh. Na kidute minute 10 10 mah mu pan i ngei kei maw. Na sa luai ngei. Khai le i la bang a zan ai vet lo hi zen i ngei, i la hon. Bangci, media lamah online a hong ente lemlem hiam uh. I la sak mai thugente khong mu panpan i ngei kei maw. Na sa lua mahmah i ngei. Khai le, nuam hang inah, tuni inah, hih lai-ah, Ni Boih inah, comment hong sim dih ni ngei. Zogam tangvalte na nuntakna uh khami khamin hong kipiak ngam ahih leh, en i thalawhsa i khasum bek pia ngam lo ding, bek pia ngam lo ding maw, ci ngiungeu maw kei. Tuni-a hong en kha nu le pa, sanggam lawm le gualte i za hiam uh? I Zogam kempit di, Zogam a phut di, Zogam a humbit di, Zogam galkapte inah nuntakna kham inah sisan naisan uh, a nuntakna uh piakhia inah gam le lei a dinah kipiakhia ahih leh, gam le lei a dinah nuntakna a pia ngam Zogam galkapte a dinah tuni inah a nek a dawn bek dih uh. Antang ip khat bek ahi zongin ah, sathau bung khat bek ahi zongin ah, besan tho khat ip khat bek ahi zongin ah pia ngam lo dih hiam cih tuni inah mipite tungah hong dong nuam ung. Tua ahih manin ah mite nuntakna kham ta inah na sem ta, i misa gam le lei a dinah zong nuntakna tampi tak bei khin ta. Tuni inah ei gamdang a tungte ne leh i gam i lei, i pianna i Zogam, i lamkianna Zogam tuni inah bang ciang it taktak i hiam? Mi ziah ni ci inah kizawn hang ei. Comment ah hong at suk dih vo, star hong pia hih lai-ah, nang vum 500 hi inah tua lo e, a nuai-ah a dang om lai hiam uh? Committee lam pan inah hehpihna tawh comment-te na na etsak vo. Comment khawng nong at ziahziah kei uh a leh nasep dih tawm mahmah ei, fan zong i hih manin ah. Kuamah that kei ni ei, kuamah that kei ni ei, hih lai-ah Kappu in a kua that dih ci inah kuamah that kei ni ei. Zogam sungah Zomi hong that nuam, hong luh nuamte i dal nading, i nan nading hi ei. Hanciam ni ei, hanciam ni ei. Comment hong at suk dih vo, Zomite. Hih lai-ah Khualno nu in ah star 50 hong pia ei. Star lam hong pai ven maw? Dollar lam meh leh muhak ta ei, dollar lam hong at ziahziah dih vo guaite. Comment khawng kong sim dih om kei a le ko zong. Ka nasep dih uh a dang om pha lo ahih teh i hun saupi tak hong kipia zo lo dih hi. Zogam thu, Zogam la ahi zongin ah ni 60 val kigen khin. I mapanna, i sepkhiatna, lohsiam uh tuamtuamte zong nisim mah in ah hong kilak den. I piakkhiatnate le i mapannate zong i page tungah hong kisuaksak den. Tuapi mah thukhel lakhel deih a hong dongdongte in zong hong dongdong lai un, phamawh kei. Sepkhiatnate hong kalkalte in zong hong kalkal lai un. I sepkhiatna sunsunte hong kilak toto lel dih hi. I piak ma in ah Zogam galkapte hawmthawh nai kei ni. Nasemte hawmthawh nai lo zaw in ah sum le pai tampipi pia phot in ah, tua sum le pai tampipi i piakna tungtawn in ah amaute i thahatna tawh kizui in ah Zogam sungah na hong sem dih uh hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomite thahat hen, na limtakin ah hong sem uh hen i cih a leh ei lam panin ah sum le pai tawh i panpih dih. Leivui kibaksap nai lo ahih manin ah tuni in ah mihing mah hi tek uh ahih manin nek dih dawn dih a kitangsam hi ei, silh dih ten dih a kitangsam hi ei. Tuni in ah i Zogam galkapte thahat hen, a lohsiam uh mu nuam hang i cih a leh a mu nuam tata in ah 10,000, 20,000 teng khat ci bangin ah hong khia ziahziah leu cin ah a sawt lo in ah i nasepnate hong kimu ziahziah to dih hi ei. Pek khat pek nih zong khia nai lo a Zogam galkapte hawmthawh lohsiam uh mu thei nai mahmah lo i hih leh bel ei kisapna hong hi zaw dih ahih manin ah tuni in ah nuntakna kham a thosi thovai lakah a zu a ham lak thuak in ah gam le lei dia kipiakhia Zogam galkapte zahtakna pia in ah thasan in ah panpih ni ei. Comment bang ka sim dih a mu melmel lo hi mai ngei guai. Zogam galkapte in nasep ding i lunggulh le sum i pia ziahziah, sum piak ziahziah kisam hi. Thauvui thautang leina ding kisam mahmah hi, hi lua ei. Tulaitakin ah Laimite in ah CNF te a panpih nading un ah dollar nasem khat in dollar 1,000 ta dong uh. Zong phun sese kei, zong gen sese kei uh, pia lel uh. Tua bang etteh thei leng Zomite in ah lunggulh mahmah hang. A pia lo tata in ah makaite hawmthawh, galkapte hawmthawh sese hi hang Zomite. Tuni in ah i hawmthawh nop a leh piakkhiatna tawh bangzah ciang huh khin hiam, ma panpih khin hiam cih pen ngaihsut huai hi maw? Hanciam dih ni ei. Nena i Zogam la bang a za nai lo hi zen ing ei, ka lai hoih lo manin ah na sa luai ngei. Star hong pia khempeuh lungdam mahmah ei. Zomang amen, Zogam Zomi 100% hi lua. Khai le guai. Hello, hello. Hai. Pau, Peter. Hey. Dam tek hia, dam tek hia Zomi. Hello, hello. Malaysia panin ah, leitung mun tuamtuam a om Zomite na suktak lam hong leng hi. Tunin hih bangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah Zogam huh nading ci-in ah nisim in ah 1 million project a kibawl zawh ni 16na ki-awng toh ta in ah gawl heu liang in ki-awng ta hi. Mipite in zong hoih takin ah na lungsim sung uah na ngaihsun inla, hihte a kimawk pau hi lo in, kimawk ot hi lo hi ci-in ah hoih takin na ngaihsun in. Tuma Tuma kha khat kha nih lai May kha June kha sung in ah i thuak haksatnate mate Zogam sungah linglawnna patauhnate hong pianna a pen tawm khat hong tuksuk ding hi. A diakdiak in ah Kawl galte in ah Zogam sungah ei mawhna om het lo in ah, ei amaute va sim het lo in ah, va sim masa het lo in ah, amau i gam sungah ei hong sim in khua khua gal kitai in ah, bik kuan patauhna tampi tak tung in ah, bek tham lo in ah, mawhna, ei mawhna ei sim masak ahi het lo in ah, amau mi tampi tak galkap tampi tawh hong kuan to in ah, Zogam galkap teng dong in ah, Zogam galkapte in ah tu sung bekbek in ah, tu kum sung bekbek in ah, luang nga luang guk bang in ah a nuntakna hong bei lawh hi maw. Zogam galkapte in ah Zogam le Zomi a itna a beina hang in ah, mi lo mahmah ahih man in ah a luang uh kham in ah hong si uh hi. Hong si lo hi le pen luang kham in ah ding hi ci in ah kuaman um lo mah ding hi. I theihsa mah bang in ah Tuithang kikap, Tuithang gam kikapna luang khat in hong nusia in ah, Zampi dong ah kikap to in ah, Zampi ah luang li bang nusia in ah, tua bang in ah Zogam galkapte in ah Zogam it mahmah ahihna pen amau tung pan in ah teci tawh mate i mit a muh theih ding hong lak uh ahih man in ah, ei kei in ah Zogam it i cih leh bangzah ta i siam, bangzah i siam, i kipiakkhiatna tawh lakkhia ding hi hang. Na itna na beina pen na kipiakkhiatna in hong lakkhia hi. Tua ahih man in ah tu tunga Pawi gal i leuhna pen makaite mawhsak kei ni. Makai vaihawmte mawhsak kei ni. Zogam galkap mangte zong mawhsak kei ni. Zogam galkapte zong mawhsak kei ni. A mawh pen, a kisam penpen nang le kei hi hang maw. Makaite mawh lo, makaite na kep ding uh sem in, gal mai-ah gal na do uh hi. Gal na nang uh hi. Makaite in gal na nang lo in ah na tai uh hi le pen si lo ding hi maw. Khat zong si lo ding hi. Ahi zong in ah gal nang in ah luang tampi tak in ah nuntakna hong bei lo ahih man in ah, makaite na sep ding uh sem, Zogam galkapte na sep ding uh sem cin. Ahi leh mipite in bang hiam i sep, bang hiam i minam i beina, Zogam galkapte in semsem ding in ah en khut kep a en hi ciat ding hi hiam? Sum le pai i cihte, Zogam le Zomi a ding i nasepna, Zogam galkapte nasepna, thau hi thau tang kisam in ah, kidal nading thau hi thau tang kisam hi. Tuate pen sumbuk khempeuh a kizuak lo hi. Maw, thailung tang hual in kihual thei lo a, thau tang khat i let ciat a leh Kawl sum in ah tu 20 bang a bei hi maw, tu laitak. Tua ahih man in ah, ute naute aw, Zogam galkapte zat ding sum le pai pen na te lo in kilo thei lo a, thau tangte pen suang tang tawp in kitawm thei lo a, thau lawngte pen thingthu in kisui thei mawkmawk lo ahih man in ah, a kuamah tekin i Zogam bit ni, Zogam galkapte in gal zo hen i ci a leh, leitung mun tuamtuam gam tuamtuam a omte in na khitui luang ngeuhngeuh in ah na pia in maw, na khitui luang kawm in na pia in. Tua in beina taktak ahi hi. I piak man in ah, na ma na pan man in ah i Zogam hong kiphuh zawh ni ciang in ah na tangthu ding hi. Maw, tu laitak in ah Zogam le Zomi a ding in ah a nunung pen zong hi thei. Meileng bang hi le pen a tuai nunung pen zong hi thei maw. Tu hun kan hun hoih om nawn lo mai thei hi. Tua ahih man in ah tu hun tu laitak in ah nuai uh tawlan zi hun laitak in ah i lawmte in galte in ah tua pau lak in ah i minam tung tawk nawi in ah gal hong bawl uh hi. Tuate hoih takin ngaihsun ding hi hang. Tu laitakin ahih leh nuai uh tawlan zi sungah hih bang a hong hih uh ahih leh, nuai uh tawlan zi hong bei hi leh, ukna bulu hong bei hi zenzen leh, galkap hong bei maw, ahih kei leh galkap in hong zo maw, tua hun ciang in ah bang ei bang suak ding i kiging kul hi. Tua ahih man in ah i gal leuhna pen, tu tunga Pawi gal i leuhna pen makaite hang, vaihawm khialhna hang hi peuhmah lo in ah, ei mipite in ah beina nei lo in ah, minam itna beina kinei lo in ah, pia kei lo i hih man in ah, galkapte in a neih ding zah, galvan a kikham zah nei lo ahih man in ah gal a kilel ahi hi. Tua ahih man in ah kuamah tekin hanciam ding hi hang. Minam galkap khat a om kul hi. Maw, minam khat i kici leh minam galkap khat a om kul a, tua minam galkap a om ciang in ah, minam galkap a hat ciang in ah, mite in ah i mun tuamtuam panin, i pang panin ah, i nung i mai panin ah, hong khoih ngam nawn lo, hong simmawh ngam nawn lo ding hi. Ahi hang tu laitak dinmun in ah mipite hang in ah, mipite thanemna hang in ah minam galkapte pen deihtak in ah hong huh zo lo hi man, hi pam pan in ah mi hong nawng nawng, nawng nawng, hong simmawh mahmah. Tua pen nang le kei hang hi maw. Mi mawhsak lo ding hi hang, mi mawhsak ma in ah kei le kei maw, ei le ei ki-enkot ding hi hang. Ken ka pankhiatna bang hiam maw? Pawlkhatte pang khol lo in ah, kipia zong pia kik khol lo napi in ah, makaite sai sai in ah hawmthawh tampi tak om hi hang maw? Tua ciang pawlkhatte kipil thu a gen, mi khat in thu a gen ciang in ah, simmawh in mel muh thei hi maw? Hong gengen sa mah bang in ah, hih ZPCC Fundraising Committee sungah thu hong gengente pen a pil pen hi a, pil pen hong piang gen hi peuhmah lo hi maw? Piang gen hi. Australia khawng pan a pil kisa mahmah mi a hai koko pawlkhatte na kingaihsun in maw? No pilnate Zomite in hong nekpih lo maw? Hong zatpih kha lo hi ung, hong hamphatpih, hong lawhtak kha lo hi ung, no pilnate maw? No hauhnate kuamah in hong nekpih kha lo, hong zatpih kha lo hi. Tua ahih manin ah, hih sunga thu a gen, ZPCC Fundraising Committee sunga nisim a thu hong gente pen ka pil man ka siam man hi peuhmah lo a, gam le nam ka veina hang uh ahi hi. Bangmah zong nei kei ung, pilna siamna zong nei kei ung, ahi zong ka neih uh itna le veina le Pasian ahi hi. Maw, tua hi ka kisak theihna uh. No bangin ko pilna siamna nei lo, sum le pai nei kei ung, ahi zong ko ka mawhsa lo. Ka neih uh itna le veina le Pasian ahi hi. Ka kisak thei uh maw. Tua ahih manin pil kisa, siam kisa na hi leh, Zogam le Zomi a ding hong kizat sawm un la, na hong kep sawm un, hong piakpiak sawm un. Zogam galkap i hat kei ahih leh, a beisa hun lai-in ka gen mah bangin ah, Zogam galkap i hat kei ahih leh namdangte in nopneu ding ka cih mah bangin tu-in ah, Pawi gal kilel in ah, tua pen ei mipite hang ahih manin ah, mipite hoih takin hanciam ding hi hang. Zogam i phuh zawh nadingin ah, Zogam pen i pu i pa in a phuhsa hi mah. Ahi zongin ah, gutate in hong guksak kik ahih manin ah, hong guksak ahih manin ah, tua a la kik ding hi hang maw. Gutate in hong laksak ahih manin ah, tua pen a la kik ding hi hang. I ngah kik dong maw. En mi va sim ding, mi va kap masa ding hi peuhmah lo hi hang. I neihsa hong kiguksak sa, i a hong kiguksak sa, gutate khut sung pan a la kik ding hi hang. Tua ahih manin ah, Zomi a kuamah peuh, Zomi hi na kici leh, tuni a kipanin ah, Zogam le Zomi a ding ah, Zogam kilamsing nading, Zogam phuh zawh nading, Zogam kik zawh nading ah, tuni a kipanin ah hanciam ding hi hang. Malaysia panin ah nong piak sum le paite uh pen nasia takin ah lungdam mahmah hi hang. Kum thak a kipanin ah ZPCC hong kiform kik a kipanin ah Malaysia gam bek panin ah nong piak ciat i sum le paite pen a le min ah 60,000 bang maw, a kingah ta hi in ah, 50,000 val kikhak khin ta hi. Tua hong tangko hi ngei maw, pawlkhat in ah sum bangzah kingah a, bang hang a kingah zah sumte hong pulak lo na hi ua cih khawng gen thei thei ahih manin ah, khatvei, a ni a kha, kha ni a kha le media te a man vua le, receipt khawng ahi zong mate, tuate khawng, police kha hong suaksak in ah, ahih kei leh tua, i luang suaksak in ah, khatvei hong bawl kik ding hi ung maw. Malaysia panin ah, Pasian in thupha hong pia in ah, tua bangin ah mipite in ah khua-ul khuasa tawh nong piak uh sum le paite pen a mawkna in kinek sawm peuhmah lo in ah, makai vaihawm palaite in ah ka paisuk ka paitohna uh ah, tua sumte kidok het lo in ah, ko ipsa sung ah sawk in ah, itna veina tak tawh na a kisem hi a. Tuni ciang dong in ah, makaite in ah mipite hong piaksa sum le paite a mawkna in ah kinek nai lo hi. A kizatnate ni khat ni ciang in ah kitel takin ah hong lak kik ding hi ung. Lunghimawh kei un. Hong piak uh a ahih leh sum le pai hong pia, 1 million project sung ahi zong in ah, a tuamtuam pan ahi zong, kamsiam ahi zong in ah, hong pia mi peuhmah in ah, Facebook sung pan a nong piakna, kamsiam nong piakna min uh le nong piak uh ciang in ah, nong piakna min uh hoih takin hong gen tektek un. Pawlkhat in ah Facebook pan a hong piakna min tawh hi in ah, hong piak uh ciang a ban dang tawh hong pia ziau in ah, hong report lo mawk ahih manin ah, sim hong hilh thei pha ahih manin ah, tua khempeuh zong maisak un maw. Tua ciang mailam ah zong hong piate in ah, na kamsiam piak lai a na min le a na piak mi na piak kha hehpihna tak tawh hong gen un. Tua pan sum a kikhap zenzen le a sum khang tavuan lente in ah a kikham zahzah liau ding hi ung cih pen tua pen tavuan pan ngiat hi ung. Tua ahih manin ah makaite, makai palaite, gam tuamtuam a palaite hong muang siau kei un ci-in ah mipite tungah tua teng hong hanthawn nuam ngei, lungdam ngei maw. Bye bye. Kimu kik ziang maw. Lungdam ei Pu Kim. Zang nop ei, zang nop ei. Tak khe Zomi latest hot news khat tawh kileh kik ing ei. I za nuam hiam o? Tulaitakin ah Nakzang khua sungah thu khat, thu lamdang khat om ei. Tonzang khua sungah lin lawnna, patauhna dak kisat ta ei. I za hiam o? I za nuam hiam o? I zang nop a le comment ah ringgit ahi zongin ah, rupees ahi zongin ah, dollar ahi zongin ah hong at suk dih vo. Hot news khat tawh hong kilei ing ei. Tu mahmah in ah Zogam sungah thu phamawh, thu lianpi hong piang kik ahih manin ah Zomite adingin ah a dahhuai mahmah. Sihna manna galtaina a piang thei ding thu khat hong om ahih manin kihawm sawn nuam hang ei. Tua kong hawm sawn nadingin ah no zong i thangah theih nading comment ah hong at suk le uh cin ah tua zong lunggulh mahmah hang ei. Tu mahmah in ah hih lai-ah gamdang panin ah i thaulanzite ci ni ei, ahi zongin ah Homeland Security Department lam panin ah thutut kitun ahih manin ah thutut thak khat kinga ahih manin ah tua pen kihawm sawn nuam hang. Tua i zang nop a le comment ah dollar ahi zongin ah, ringgit ahi zongin ah, rupees ahi zongin ah hong at suk le uh cin amount tawh lunggulh mahmah hang cih hong gen nuam ing ei. Hong at suk ziazia dih vo, hot news khat om ei, thutut maw. Lungdam nading bel hi khol kei, ahi zongin ah latest khat ahih manin ah hong hawm sawn nuam ing ei. Tu laitak a thupiang lian hi ei Zogam sungah. Gen o, gen o, a laisai gen lo ding, gen lo ding, kei zong comment khawng hong gen dih vo no zong. Comment khawng at ziazia dih vo, kei zong kong gen theih nadingin ah kingen tek dih ni ei. Nakzang khua sung le Tonzang khua sungah thupiang, tu laitak a thupiang hong gen nuam ing ei. Comment ah kong gen theih nadingin ah comment ah hong at suk dih vo, Zogam phuh nading. Mai mai, Zomi. Dual lo Zomi, tak khe Zomi, bang hang, pia kha lo ding. Hong gen ning ei, hong gen ning ei, za nuam mah hang ei, hi lua, hi lua, a za nuam khempeuh in ah hong at ziazia dih vo. Khualnunu, dollar 50 maw, lungdam mahmah ei, kei zia he lawmte in ah, makaite in ah sum piang nading hong suaksak pah ziazia ei. Lungdam ei, a dangte in zong hong at lai vo. Khai le, tu laitakin ah bang thu Zogam sungah tu mahmah thupiang ahih manin ah, tu laitak a thukante tung panin ah thu hong kipuak ahih manin ah tua khat mipite tungah hawm sawn nuam ing in. I gam i lei phutkhawm ni, puahkhawm ni, i Zogam galkapte tha pia in ah panpih ni ci-in ah nitak 66 vei dong tuni ciang dong a kitangko hi in, mi tampi takin gam le lei itna veina tawh sum le pai tampi tak hong pia. Bek tham lo in ah tampi tak mah in hong pia lai ding in ah lametna lianpi nei i hih manin ah lungdamna a masa in ah gen nuam hang in. Dollar zangte pawl bang cih dai si hi ven, hi ven. Dollar zang pawl zong a dai mah hi. Tu laitakin ah bang hot news om hiam cih leh Nakzang khua sungah CC le a nokai ci ni maw, CC le a nokaite tu laitakin ah kikapna om ahih manin ah Zogam galkapte adingin ah thungetna ah phawk ni cih a masa in ah hong pulak nuam ing. A nihna ah Tonzang khuapi sungah CC le a nokaite i gamtatna le a ut a dah un ah gamlumna tuangkhawkna hangin ah Tonzang khuapi sungah om Zomi numei naupangte linglawng patau mahmah uh ahih manin galtai di, koi lam masuan di, koi lamah kikhin dih ci-in ah mipi numei naupang lunghiang mangbang in ah a om laitak uh ahih manin ah tuni in ah i Zogam a dingin ah thu ngen ni. A hai bang liang in ah nitak 60 val kong awt uh tuh hangin ah pek khat mat khat zong ka lawhtak uh om peuhmah loin, den a Pu Kim Pun gen mah bangin ah i gam sungah i gal i sate i nawhkhak zawh nading Zomite mapang khawm ta peuh ni, kipumkhat ta peuh ni. I itnate sungkhawm in ah kihuai khawm in ah i gam i lei hu khawm ta peuh ni ci-in ah ihmut cim loh le gensiat bek a thalawh ka hi phial zongun mipi mai-ah hangtakin ah nitak 66 ciang dong a tangko hi ung. Tua tawh kizui in ah nong panpihna nong huhnate mah uh tu laitakin ah i Zogam sungah Zogam kembit dih a hu dih a, a kipan i training kahte nek dih, dawn dih, silh dih, ten dih, a zatui a zaha lei nading un ah i hih theih bangbangin ah kikhakin ah kipanpih hi. Tua ahih manin nu le pa, u le nau Zomite ngaihsun ni. Tu laitakin ah i gal i sate i Zogam sungah om, i leitang tungah om, i inntual sungah om bek tham lo, i inn sungah i lupna nuamte hong laksak uh, hong tuhkhia uh in ah i inn hoih pente sungah an huan me huanin a ut bangbang un ah nu le pa tawh ahi zongin ah ut bangbangin ah i gam sungah om uh. Tua bek tham loin ah i Zogam galkap neih sunsunte Zogam sung panin ah hawlkhia nuam in ah tu in ah Tonzang lak khit tak ciangin ah Nakzang lamah lut to in ah tua lai-ah Zogam galkapte in ah na na nang uh ahih manin tu in ah thu lianpi hong piang dih hi ta hi. Tua bek tham loin ah Tonzang khuapi sungah i theihsa mah bangin CC le a nokaite i khut nuai-ah Tonzang khuapi om lai ahih manin tu in zong amaute kihai bawlin a ut a dah ut omin zukhamte in zukhamin ka lamsa hi, ka satsa hi a ci bang kek khat in ah i Zogam sungah tualbial in ah CC le a nokaite om uh a, a ut uh le thau lawnin, a ut uh le veih pek in ah a ut bangbang un ah Zomite om lakah hong tualbial uh ahih manin tu in zong numei naupang patau linglawng in ah koi lamah tai zaw dih ka hiam, koi lam masuan dih ka hiam ci-in ah lametna lian, lametna bei in ah Zogam sungah tuni in ah maikhingsa, lungamsa, lungkhamsa in ah i mipite om laitak uh hi cih Zomi a kici khempeuh lungtang sungah tuni in ah na na keng unla, na na pom unla, tuni in ah i gam i lei, i puah i zun nading in ah pankhop lo in ah bangci peuhmah dei hiam cih pen na na ngaihsun hamtang unla, piakkhiatna zong hong pia hamtang un, hong hanciampih un. Ko hih lai-ah hong awngawngte tha tawh cikmah hun in ah Zogam kiphut zo ngei lo dih. Tua ahih manin mipite i pankhop leh i Zogam ah kiphut zo dih ahih manin ah tuni in ah mapang khawm ta peuh ni cih itna veina le Zogam it mahmahna le lainat mahmahna le Pasian hong bawlsa Zomi a kici khempeuh kipumkhat dih, lunggulhna ki-it dih, lunggulhna le lainatna lianpi tawh nitak 66 i mipil i misiam tampi tak zang in ah hong vaihawm, hong diangkhia, hong tangkhia ka hih man un ah hong kipiakkhiatnate uh zong no zong nong theihsa uh hi. Tua mah bangin ah i vaihawmna i gelhna khempeuh ah ma nong panpih uh a leh ma nong panpih zawh tantan uh a kigualzo dih hi a, tuni nong piakkhiat kei uh a i Zogam galkapte gilkial dangtak a i koih leh ni khat ni ciangin ah hih galkap sungah zong nek dih dawn dih om lopi, puk si in ah si mang lo dih kei uh am ci-in ah a inn a lo uh hong zuatsan kik dih ahih manin i gam i lei it takpi mah i ngei, vei takpi mah i ngei i cih leh tu laitak a Zogam hu dih kem dih a, a diangkhia i khangnote nek dih dawn dih, silh dih ten dih i guat, i piak, i panpih kul ta hi. Tu laitak mahmah in ah Nakzang ah gal om ta hi, gal piang ta hi. Tonzang khuapi sungah gal tai dih in ah linglawng mahmah in ah mipite om uh hi cih latest hot news mipite tungah kihawm sawn hi ni. Tua hi inah ko zong comment khawng nong an loh tak uh teh ka sep ka bawl ding uh zong tam lo nawn khol lo. A ziahziah dih sazian tuat kei dih zong hong tam khol lo ahih teh i hun zong sau veipi kila zo nawn lo dih ahih teh minute 5 sung bekbek hun la lai ni inah tua sung inah nong thapiakna uh le nong panpihna uh mu nuam mahmah ung Zomite aw. Itna tawh thum ngeungau ung ei Zomite, Topa'n thupha hong pia hen o. He, kei lam panin a ka lai hoih kei mah ei tuni maw, mipite nong telsiam vo. Kai, Zomite hong at suk vo, hong at suk vo. Ngeungau sam in a guai, minute 3, minute 4 bekbek hun hong pia vo. Comment hong at suk vo. Zogam Zomi tak khe. Bangci leng i Zogam phutkhawm di, idea zong pia vo, bangci bangin ah i fan khang thei di hiam o. I Zogam itna, i Zogam phuhna dingin ah bangci leng i fan khang thei di hiam, idea zong a neite nong pia vo. Bad comment khawng bel thupi hong kisa khol kei maw, ahi lo lo ang comment te bel hong kipakta lo hi ziau ei. Makaite na kisap le zong ban khe suk ziau thei lai di hi ei maw. Pilvang mahmah vo, comment pete maw. Tulaitakin ah Nakzang ngah buai mahmah ei, Zogam galkapte le CC le a dokaite maw. Tua mah bangin ah Tonzang khuapi zong galtai dingin ah kithawithawi ta, numei naupang linglawng mahmah ta ei. Tua ahih manin ah Zogam phuhna dingin ah tulaitakin ah i Zogam galkapte mah tha pia photphot in ah panpih photphot ni ei. Tulaitak mimal a za a sim training a kipia ziahziah hi in ah, kha khat in ah teng 300, teng 400, teng 500 bang i khak zongin ah a kicing lo di. Tua ahih manin ah ZPCC vaihawmna tawh tu ciangciang a nek a dawn ding uh a kisik zo liamliam, a silh a ten ding uh a uniform a kivaihawmsak liamliam hi in ah, uniform le puan khui man a tam bei mahmah ahih teh ci-in ah, uniform khuina dingin ah zong puan khuina set kileisak in ah, puan than, set khau cih bangin ah a van in ah kileisak in ah, tua bang dan in ah, Zogam galkapte dia kivaihawmpih, a kivaihawmsak hi. Pawlkhat bangin a na fan zon uh khawl le nun a cici khawng zong om in, ko khawl dingin no hong pia pah ziahziah di hi le bel a kilawp lua hi ei maw. Tua khat mipite ni thei di maw. Hi in, hih van a nisim a fan zon pen a kitangsapna bang un ah khasim mah in ah a kikhak hi. Thusim ahih phial zongin ah hong gen kha mai ning. A beisa June kha sung, May kha sunga kikapna hangin ah i Zogam galkapte mi a sawm val bang a liam a bai om hi. Tuate mun himna, mun muanhuai khatah zato kikahsakin, tuni dongin zatui zaha ne in zatang a bak lai uh hi. Tuate kuan khak hiam? ZPCC in a kikhak hi, zatui zaha man dongin ah. Nasepnate tel lo na hi uh a leh hong dong un, Zomite. Tuni dong a liam a baite ki-enkolin zatui zaha man dia kikhak hi. Min le puam deih man, online khawngah min than nop man khawngin ah kuamah hong phinphin nawn kei un. Zogam adingin na kipiakkhiatna bai hiam, na sep uh bai hiam? Tu laitakin ah Zogam galkap CC te hong kap liamsak sawm val zato kai in ah a kikem. Zatui zaha man ZPCC in a kitangsam man sik. Zogam galkap khangno a za a sim training kipia. I fan zonzon teng mah tawh nisimin ah zinghuan nitak huan dia kipia. A uniform diu a kipia hi. A bulh diu khedap pum kileisak. A antang diu kileisak, a sathau diu kileisak, a nek a dawn diu i hih zawh tantan in ah vaihawm in ah, khasim in ah, nisim in ah a kikhak hi. Online khawng a kivui phan dih, kigensiat dih bek tawh Zomite hong buai nawn kei un, a kuamah peuh. Gam le lei din sem nuam ing a cihte hong dingkhia un, hong hopih un. Nasep dih tam lua hi. Na vei taktak, na it taktak le nasep dih tam lua, nasep khop thei dih nak tam lua. Ka gam ka lei ka it ci-in ah pek khat pek nih zong i piak ngam kei leh online media khawng ah kuamah pau nawn kei un, tang nawn kei un, zong gen nawn kei un. Sisan in thu gen ta hi. Tu mahmah in ah Nakzang khuapi sungah kikamna kidona CC te, CC le a nokaite Nakzang tungto in ah tu laitakin ah thupiang hi. Zuau gen hi lo hi. Bang hang mite in ah i gam i lei ah hizah khop in ah mun le mual lai-in ong neu bawlin ong simmawh tawntung hiam? Bang hang mi neu bawl dingin ah Zomite om tawntung lawmlawm hiam? Ngaihsun thei nai lo hiam? Pangkhop hun sa nai lo hiam? Makaite gensiat ciang lel dih maw? Kipawlna khat a bei nadih khawng vaihawm ciang lel dih maw? I kipawl theih loh man, makaite i kigensiatsiat man, kipawlna khat peuh i kiphuisansak manin ah kithahat lo. Tua hangin tu laitak mahmah in i galte i mun i mual i leitang tungah mun le mual satin a duh a deih uh ne-in dawnin numei paktatna na leng dongah a ut bangbang un ah gamta in ah mulkimhuai takin sisan luangin i gam sungah mite in mun le mual hong luahna a ut bang un hang takin ah ka satsa gam hi, ka lamsa inn hi a cih bang kek khat in ah Zomite neihsa sungah ne-in dawnin gamtang uh hi. Bang hang hiam tuni-in ah Zomite ngaihsun ni. Pasian in hong it mahmah Zomite hi hang. Gam le leitang zong hong piak Pasian in ah Zomite hi hang. Tuni-in a kem a cing a hudih in ah Zomite mah hi hang. Gam le lei itna lungsim na neih nai kei leh tuni-in ah na Pasian itna zong man lo dih hi. Na sa ngaungau mahmah hi hang, ute naute, tuni-in ah. Tu laitak mahmah Nakzang a thupiang. Bang hangin mi namdangte Zogam sungah hizah khop in ah thu hong nei? Bang hang i gam sungah a ut bangbang un ah hong teng den bek tham lo in ah i neihsun i ZRA le Zogam galkapte hong simmawh, hong simkha nuam a om den? Bang hang pangkhawm lo dih? Sisan khat, unau khat, beh khat, phung khat hi hang kici lo hiam? Khazih sungah pum khat hi hang ci-in ah thugen hi lo hiam? Bang hiam i thugennate? Bang hiam i Zogam itna? Bang hiam sisan khat hi hang i cihcih? Beh khat phung khat hi hang i cihcih bang hiam? Pankhopna, kipumkhatna, itna i neih kei leh tua khempeuh a mawkna. I ka gam ma gen bek tawh tu hun ah na piang khat zong om nawn lo. Vei mah in ci bek tawh zong a piang khat bek om nawn lo. Tu laitakin ah CNF, CNA, CC le a nokai tengin a Nakzang khua sungah Zogam galkapte tawh a kisusu hi ta. Tonzang khua sungah a ut bang un ah tuang khawng in ah gamlum in ah om, numei naupangte linglawng in ah galtai ding a kithawithawi ta. Tu mahmah hi, tu mahmah hi. Tu laitak zong a thupiang hi. Bang hang mite in hizah khop in ah Zomite hong nopneh? Ei teng kitawngtawng kisiasia. Kawlpau Mangpau tawh media tuamtuam ah Zomi le Zomi kitotna, kiselna, kilangpanna bekbek mite lakah i thu i la teng kipuakpuak. Zomite kithutuak lopi, kilem lopi hi. a kipumkhat lopi hi. Kuan kihta ding hiam? Kuan zahtak ding hiam? Ci-in ah a ut tutun ah tu-in ah i Zogam sungah, i pianna, i gam, i lei, i leitang, i lamsah inn sungah khuasa a om uh hi. Ngaihsun ni, vaihawm ni, hanciam ni. Kihawmthoih in kigen siatsiat hun hi lo hi. Kipumkhat hun hi. Pankhop hun hi. Kua nei uang a pang kha dih? A pang ngam kua hiam tu laitakin? Zogam sungah galkap, Pawi galte dona hangin ah, gal hong pian a kipanin ah, Zogam itna veina tawh fanzonna a kinei hi a, tuni in ah nitak 66 a tung hi ta hi. Na gam na lei na itna koi hiam hiam? Na mi na sa na itna koi hiam hiam? I Pasian itna koi hiam hiam? Kam bek tawh gengen, tangkoko hun hi nawn lo in ah, sep khop hun, bawl khop hun, pan khop hun, piakkhiat khop hun hi. Nasepna khempeuh ah nuntakna kham in ah, gam le lei a ding ah phungzi puan kisilhsak in ah, guaktang in ah, helicopter hong kibawlsak in ah, social media a kici khempeuh ah ut bangbang in ah hong kibawl hi. Ken phamawh sa lo. Ka gam ka lei ka itna tawh a ding ngam. Tua mah bang hih lai-ah ZPCC tanu tapate, fundraising committee te, tua bangmah a ding vive uh. Pek khat pek nih lametna tawh nasemte hi peuhmah lo. Nasem kawm, silbawl kawm, mi innteng kawm mah in ah thu hong genkhia, kam hong paukhia. Ihmut cim lo liang mah in ah ngo hiuhiau kawm liang mah in ah thu hong kigenkhia, hong kitangkokhia. Tuni in ah hong panpih un, tha kipia ni, kipanpih ni. Hih zah khop in ah minam dangte simmawhna i thuak lawmlawm pen na sa nai lo hiam, Zomite in? Na sa nai lo hiam, Zomite in? Nakzang khua thupiang kong gen, hong gen khin ing, tu mahmah thupiang hi. A beisa hun sungin ah kha nih kha thum sung i Zogam sungah galtai bek tham lo in ah gal kineih, gal piang tawm khat hong dai dei ta i cih leh tu in ah hong kipan kik ta hi. CC le a nokaite hangin tuni in Zogam sungah kahna khitui hong luang kik ta hi. Mapang khawm nai lo dih hiam, Zomite ngaihsun ni. Tu laitaka Tonzang gam sunga thupiang a gen hi. A beisa kha khat kha nih lai thute zong a gen hi nawn keng. Zogam sungah CC le a nokaite gal hong tun tak ciangin ah kuamah a pau a ham om kei Zomi sungah. Hong siang gen ning. Gam le lei itna veina tawh nitak 66 sung tawlnga lo in ah Zogam itna tawh fan a kizong hi. Tu laitakin ZPCC fundraising, ZPCC fundraising te fanzonna tawh i ngahsa sum le paite koi ah ne tum a, koi ah bei hiam a cihcih ten thei un. Zo galkap training kahten bang nei hiam, bang dawn hiam? A silh a ten uh kua piak i hiam? Zogam galkap numeite din kizepna na leng dongin ah nindalna na leng dongin ah kivaihawm hi. A body na leng dih uh, auhkhan na leng a kikhak hi. Min le za le min that nop mat khawngin ah kuaman hong vui phanphan nawn kei un. Zogam Pasian it mahmahna le Zogam Zomi it mahmahna tawh na kisem. A pil pen a siam pen zong hi peuhmah kei ung. A nei pen a hau pen a lian pen zong hi peuhmah kei ung. Vei mahmahna le it mahmahna na kisem ahih manin, khanglui papite in ah zum le saili a si om lo a cih mah bangin ah, zum le saili tawh a khawl dih mite gensiat a khawl dih leng nak khawl khit lo dih hi ung. Guaktangin hong kikoih in phungzi puan hong kisilhsak in, minthanna lukhu tuamtuam hong kikhusak khin hi. Zum le saili a si om lo ci-in ah khanglui papite in ah paunak na nei uh hi. Tua mah bangin ah mite gensiat le mite kosiat khawk tawh ka Zomi itna uh bei lo dih hi. Zogam ka itna uh bei lo dih hi. Pek khat pek nih lunggulh in zong na sem ngei lo dih hi ung. Pasian hau lua, thuman tak a i din nak leh Topa hau lua hi lel. Topa nong sik lua. Dam lo liang mah in ah Zogam a ding ah ngap lo pipi, pau zo lo pipi mah in ah thugen bang om hi ung. Committee member sungah kiselna kisaktheihna hi peuhmah lo. Veina a gen nuam hi zaw ing. Tua ahih manin ah Zogam sungah tu laitakin ah thuphamawh tuamtuam om ahih manin ah, tu laitakin ah gam le lei Zogam galkapte a dinpih tinten, huhna panpihna pia tinten, ZPCC nasepna ah tha hong pia un. Kipumkhat ni, thasan ni. Cabinet tawh a tuamtuam zong a kimu thu le la tampi tak om. ZPCC kum thum sung a kalsuansa kalsuan hi. A nasep a sem hi. Cih pen a kisap le zong mailamah kician takin a hong tangko lai dih hi. Cabinet, ZPCC kizopna khawng Cabinet tawh a kimu kipawlna tuamtuam zong om hi. Tua sungah thu kigen khempeuh zong za a za thei hi. A kisap hun a zong gen thei dih hi. Thuman a dinpih, thuman Pasian mai-ah zuau thu tawh a gamta ngei lo, gamtat zong a sawm lo pa hi ung, te hi ung. Hong bawl Pasian zahtakna le hong bawl Pasian mai-ah Zomi le Zogam in it tinten te ka hih manun, i hih manin zuau thuleng peuh tawh kilungkia lo dia, Topa muanna le thuman thutak tawh kikalsuan dia, ni khat ni ciangin ah Zogam kiphut dih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pu Hau, thu nong ngetsak diam? Hong pia khia khempeuh lungdam, hong pia lai dihte zong lungdam. Tuni-in ah gam le lei it ngeungauna le vei ngeungauna tawh a kigen hi. Khauh a saten khauh sa dih uh teh. Ahi zongin ah a kisam thu ahih manin ah Zomite sungah biakinn sung ciang lel tawh Pasian a lungdamsak nuamte hi kei ni. Koikoi ah i om omna Pasian lungdamsak Zomite hi ni. Praise and worship khawngah a lawp, a kilawpsak tawmte hi kei ni. mi muh lohna gamdai ah na om laitak na lengin ah Pasian a lungkimsak na hih dih thupi zaw hi. Tua mah bangin na minam na itna zong mite muhna ciang lel tawh kineih kenla, na itna zahzah, nang guak hi khensatna zahzah a pia kha ngam itna a nei lungsim a pai hi ta in, Zomite minthan nop luanna lungsimte paikhia ni. Min deih luanna, za le panmun deih luanna lungsimte paikhia ni. Itna man nei in thuman tawh ding ni. Gen dih tampi tak om. Itna veina lian lua mahmah leh mite hong simmawhna Zogam sungah thupiangte hangin ah na kisa ngaungau. Ahih manin ah Zomite kipumkhat dih le pankhop dih lunggulhna tawh thuman thutak le a khauh mahmah thu hong kigen ahih manin damdamin ah na na haihai le uh cin ah, ni khat ni ciangin ah kipumkhatna le thuaksiamna, telsiamna, thuman thutak hong mu dih uh teh cih zong vaikhak nuam lai ing ei. Lungdam ei. Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la. Tu-in ah comment hong pia le star hong piate zong lungdam mahmah in ah, mailam ah galkapte a kipan, Zogam galkapte a kipanin ah thu hong genna dih uh le a diakdiakin ah maikal sungah zong i thu i la hong limci mahmah ding. I makaipite zong mipi lunggulhna om bangin ah cabinet tungah a kisam thu pawlkhat kingak ahih manin tuni ciangciang tua kingak in ah din zah dih, gen zah dih hong kigen khe nai lo. Tu-in ah thu le la khempeuh i masuan limci mahmah ahih manin ah mailam ah zong, maikal sung lam ah zong i makaipite hong dingkhia in ah gam le lei khuhna dih in ah ma hong pang dih in ah a kisam bangin ah thugenna zong nei dih uh hi cih mipite tungah gen nuam, hong hawmsawn nuam ing. Hong enkhia le hong share sak khempeuh tuni in ah nong na share sakna hangin ah Zomite ading in ah nasepna hong panpih na hih man nakpi takin ah lungdam hi. Comment hoih hong pia khempeuh zong, sum le pai tawh tha nong piak khak kei le zong, comment hoih nong atna hangin ah ZPCC Fundraising Committee lungdam mahmah hi. Thusia hong puak lo limlim na hih manin ah lungdam hi. Tua mah bang star hong piate, comment hoih hong piate nakpi takin ah lungdam. Comment sia gelh a, hawmthawhna kammal a gengen, Zomite kilem lohna dih a gen sia khempeuh zong mailam ah comment hoih tawh hong lut kik thei ding in ah Topa'n Zomite lungsim hong hei ngiat ta hen. Zomi sungah ki-itna le kipumkhatna thu bek i zak hi den ta hen. Amen. I ngaih late zong Zomite kipumkhatna dih la bek hi hen la, i zak thute zong ki-itna kipumkhatna thu le la bek hi ta hen. Comment-te zong tua bangmah hi hen. Gam le lei puahkhawm zutkhawm ni, Zogam phutkhawm ni, tak kheh Zomi. Topa thupha. Hua mung thu ngetsak ko le, lungdam ei. Thu ngen ni le. Topa lungdam ung, tuni ciang ka tuak uh haksatna tungtawn in ah nangma ompihna hangin ah Topa, tuni ciang kalsuan thei ka hih manin ah na min siangtho kong phat uh hi. Topa, fundraising panin ah makaihnate, kalsuannate ah Topa, tuni ciang ni tampi kha nih sung, kha nih val bang Topa nong ompih a, nong kalsuanpih mah bangin ah mailam ah hong ompih suak lai in ah Topa, a lamdang in ah hih ka neih uh fundraising hangin ah Topa, hih fundraising panin ah Topa, Zomi khempeuh kipumkhatna in ah nei ngiat a, Zomi khempeuh lungtangte lawng in ah Topa, a lamdang a piakkhiat nopna lungsimte nei a kipumkhat in ah Topa, tu laitakin ah Topa, ka neih uh, ka gal lianpi uh ahi Topa, ka gam ka leitang uh hong sut, ka gam ka leitang uh ah Topa, mun le mual teng hong la, hong simmawh, ka inn ka lo hong hal, ko mahmah hong thatte, ka hawlkhek nading uh a kitangsam sum le paite tuni ciang nong sik a, nong ompih a, nong kalsuanpih mah bangin mailam ompih suak in ah sum tampi ngah in ah Topa, ka kitangsamnate khempeuh van ahi zongin, nek le dawn ahi zongin kitangsam sum le paite, kitangsamna khempeuh lei zo ngiat a Topa. O Topa, sawt lo in ah Topa, ka Zogam ka leitang uh, ka kepbit zawhna uh, ka phuh zawhna uh hong hisak ngiat ta in, a lamdang in ah Topa, kote pilna siamna tawh hi kei zaw henla Topa, nangma deihna bangin ah Topa kote hong kalsuanpih, hong ompih, hong ma hong panpih ngiat ta in. Tuni ciang nong cin nong kem nong ompihnate lungdam in ah, mailam nuntakna kalsuannate, ka mailam manawtna dingte khempeuh ah zong Topa, koma deihna bang hi lo zong ah Topa, nangma deihna bang ah Topa, nong kalsuanpih ding, nong ompih ding, ma nong panpih tawntung ding lunggulh in ah, sihna pan a thokik Nazareth Jesu min ah hih thu teng khempeuh kong ngen uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Zomite Topa'n thupha hong pia hen aw. Cidam in ah, zing ciangin ah kimu kik ni ei. Lametna lianpi tawh tak keh Zomi.